Okay, let's continue. The third strategy is coordinating. Okay, what is coordinating services? Okay, it's referred to the school council's role as a coordinator. Okay, that involves managing various aspects of indirect services that help students succeed. Okay, maksudnya dia tugas lain daripada counselling individu, kelompok yang dijalankan oleh kaunselor secara terus kepada pelajar lah. Jadi coordinating boleh melibatkan kerja-kerja melakukan pelbagai aktiviti yang lain selain daripada sesi counselling tadi. So as coordinator, the counsellor need to identify resources that needs by parents, student and teacher. Okay, second, to provide interpretation of standardized test results, facilitate the distribution of information pertinent to students' need and assess students' need. Okay, so banyak perkara yang dilakukan sini dalam bentuk administration, okay, tapi dia masih related to the counselling punya field dekat sekolah. Okay, antara coordinating services yang boleh dilakukan, okay, the first one is data collection and sharing. Okay, so collect data, analyze data, okay, and then look at the report, what is the pattern and trend, and also record the data. Okay, and then collaboration and systemic change. Okay, what counsellor can do is do a referral and follow up. Maksudnya dia nak coordinate antara pihak sekolah, pihak authorities macam pihak polis, ADK dan sebagainya. So dia kena ada coordinating lah. Okay, coordinating with the community agency, private practitioner, school-wide events and initiative, and also coordinate the school-wide intervention. So yang saya highlightkan ni kita akan bincangkan. Okay, contoh antara bentuk coordinating yang dilakukan oleh pihak sekolah. So example dekat US dia ada Association for Positive Behaviour Supports. So dia collaboration antara sekolah, masyarakat, berbagai agensi sebagainya untuk mewujudkan tingkah laku yang positif dalam kalangan pelajar. So APBS ni, okay, is a multidisciplinary organisation, okay, made up by professional, maksudnya ada pelbagai individu profesional dalam organisasi ni. So dia coordinate lah apa program yang sesuai, intervention plan kan untuk individu ataupun small group that needs support. Okay, so kalau anda masih ingat 2019 ada satu tragedi yang kita panggil sebagai tragedi Sungai Kim Kim. So boleh lihat gambar ni dan mungkin ada yang dah orang Johor mungkin terfikirlah kan tentang apa yang berlaku dan apa yang dilakukan dalam surat khabar. So ada pelajar-pelajar kita yang muntah, pening kan, sesak nafas. Pelajar sekolah yang berdekatan dengan Sungai Kim Kim. Jadi ini adalah salah satu bentuk krisis sebenarnya yang berlaku, dan selain daripada banjir besar, selain daripada krisis COVID-19 ni kita boleh kira sebagai krisis jugalah dan sehingga kan boleh menutup sekolah kan, jerbu dan selalu bencana alam lah. Kalau dekat Australia mungkin bushfire dan sebagainya. So Sungai Kim Kim ni adalah satu tragedi So dia satu bentuk krisis. Jadi persoalannya apa yang kaunselor perlu lakukan bila berlakunya krisis sebegini, what is the intervention? So there are some guidelines. Okay, the first one is to define the nature and extent of crisis immediately. Okay, tengok dulu apakah perkara yang berlaku, apakah masalah yang timbul kan, apa bentuk krisis yang terjadi. Okay, provide time. Okay, allocate some time to respond to the crisis kan. You need to think before you act. Okay, contact your immediate supervisor ataupun mungkin boleh contact headmaster kan, pengetua sekolah, bagi tahu ada sesuatu perkara yang berlaku. Okay, notify other school staff, okay, as appropriate, and inform them of action to take. Okay, and contact the person or people most affected by the event Okay, kalau misalnya pelajar dan sebagainya, kita kena pastikan kita boleh menghubungi mereka lah. Okay, number 6, you need to have a communication center. Very very important. Zaman sekarang ni cuba lihat, kalau macam situasi COVID ni,
Kementerian Pendidikan Malaysia pun baru saja buat press conference dan sebagainya, kena wujudkan communication center supaya maklumat yang disalurkan tu melegakan banyak pihak. If appropriate, contact the media. Okay, set up a record keeping system for all incoming inquiries and outgoing messages. So kena ada record kat sini, apa isu-isu yang berlaku, apa pertanyaan, apa feedback and apa yang perlu dilakukan. Kan, pertanyaan daripada ibu bapa, macam mana kita nak balas dan sebagainya. And then create a schedule to relieve people and provide refreshment if needed. Contohnya macam kanak-kanak yang pengsan ataupun sesak nafas disebabkan oleh Sungai Kim-Kim tadi, kita kena cari tempat yang lapang untuk diorang. Okay, bagi minuman kan, bagi diorang rasa lega sikit. Okay, kalau diorang rasa bimbang, so kena ajar teknik pernafasan dan sebagainya. And when the crisis ends, express appreciation to all who assisted. Okay, kena ucap terima kasih lah pada pihak yang terlibat. So that's the example of the crisis intervention. So the last strategy is appraising. Appraising refer to evaluation. Okay, penilaian dalam bidang counselling lah. Okay, tapi apa bentuk appraising yang kita boleh buat sebagai responsive services? Okay, so appraisal in counselling, you must know that counsellor must have some way to assess the benefit of lack there or of this effort. Okay, maksudnya counsellor ni dia kena pandai buat jangkaan. Okay, buat penilaian situasi yang berlaku, masalah yang berlaku. Jadi kita perlukan data. Okay, data, collect data. So appraisal in counselling is to plan for, okay, and or effect change in the behaviours, attitude, okay, practices of student, teacher, administrators and others. So kita nak menilai lah kan, sejauh mana kesan ataupun macam mana kita nak merancang perkara yang boleh apa orang kata kita bantu dari segi tingkah laku, attitude dan sebagainya. So of course there are various appraisal tools out there and the strategies used for purposes of student screening. Okay, ada yang gunakan untuk individual and program planning and development and also progress evaluation. Okay, so ada beberapa survey yang kita boleh gunakan. And this is an example of evaluation. Okay, we can evaluate on the student by using tests, inventories, okay, have observation or interviews and group assessment. So some assessment tools here is we can have SDS Career Explorer. Okay, ini yang biasa digunakan lah, self-directed search untuk career, Stanford Binet Intelligence Test and Thematic Perception Test. And then environmental evaluation, kita ada assessment of school climate. Okay, kita boleh guna penilaian untuk keadaan sekolah, penilaian keluarga dan juga peer group assessment. So another assessment tu, some example, we have Mooney problem checklist. Okay, yang ni dia check banyak aspek pelajar, bagaimana persekitaran sosial mereka dan sebagainya, dan juga family caregiver alliance. So that's the fourth, the last strategy. Okay, so lepas kita tengok banyaknya strategi, macam mana kita nak respon secepat yang mungkin. Okay, one thing we need to understand about the culturally responsive service. Okay, we need to be very sensitive with the culture. Okay, with some issue that's I think is very important in our school lah. Okay, the diversity. So of course, school counsellors are charged with promoting the success of all students. So school counsellors have very big responsibility. So they need to enhance the cultural responsiveness of the lesson. Okay, ada satu term yang dipanggil standard blending. Okay, iaitu bagaimana kita menggabungkan antara situasi sekolah, keadaan semasa, cultural issue dan sebagainya dengan standard dalam bidang counselling ni to establish, okay, the direct connection between the daily life of student outside the classroom and the content of instruction. Apatah lagi maksudnya kehidupan mereka di luar bilik darjah kan, adalah perbezaan yang banyak dan juga di dalam sekolah atau pengajaran di bilik darjah. So the teacher and counsellor need to learn this cultural background of each set of students. So
of course we need to know with who we are dealing, the student, kita berurusan dengan siapa, apa latar belakang pelajar kita dan sebagainya. So they are encouraged, okay, school counsellors are encouraged. The first one to be active in the school community, masuklah persatuan, kan, bergaullah dengan masyarakat sekolah, kan, pelajar-pelajar kita atau komuniti setempat kita, kan, tahu latar belakang siapa yang tinggal di kawasan sekolah kita, budaya apa yang ada dan sebagainya. And seek the wisdom and experience of the student and bicultural resources people in the school and community, okay, berkawan dengan guru-guru daripada latar belakang yang berbeza, okay. And design and delivery of cultural responsive, data driven responsive services, okay. So berdasarkan responsive service yang ada macam counselling, kita ada apa lagi, appraisal, penilaian, kita ada consultation, dan juga kita ada coordinating. So kita kena lihat, kan, maklumat-maklumat tersebut dan kita design, kan, apa yang sesuai dan boleh menepatilah, kan, budaya masing-masing. Okey, terutamanya budaya di sekolah ataupun budaya masyarakat Malaysia lah. Masyarakat kita walaupun majmuk tapi ada certain budaya, contoh macam isu orang kata ceramah-ceramah motivasi, pastikan dia bersesuaian dengan semua orang, dan tidak menyentuh sensitiviti kaum, agama ataupun sensitiviti individu. Okay, so I think this is the final one, and there are some references, you can click on it. Okay, so that's all for the class. Okay, I'm so sorry because have some problem. Okay, but hopefully this will help you to understand the topic of responsive services. And plus, don't forget to go to goals, okay, and do some reading on the digitally responsive services and answer the case and discuss with your group, okay, on the case that I put on the forum, okay, about the current issue. So I hope that you can discuss with your group and come out with the idea how to respond to this, to that problem or issue. Okay, thank you. Assalamualaikum.